toujours été impressionné des arbres. Voilà pourquoi je suis assis près de cet arbre. Je vous partage une petite réflexion en utilisant le texte biblique, celle de Jérémie chapitre 17, verset 8. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient et son feuillage reste vert. La nature nous parle de la grandeur et la sagesse de Dieu. Être capable de voir les arbres qui nous entourent, leur diversité, leur beauté, le feuillage et la majesté de leur tronc, c'est un cadeau du Créateur. Il nous aime comme un fou et sa création nous le prouve. Imaginez-vous, la Bible nous compare à des arbres, à des térébinthites appartenant à Dieu. Nous formons une plantation du Créateur, comme le dit Isaïe chapitre 61, verset 3. Le térébinthe est un arbre tout à fait particulier. Non seulement il porte des fruits abondants et par grappes, mais on peut également extraire de son tronc la térébenthine, utilisée pour soigner. Et si notre arbre a un feuillage verdoyant, qu'en est-il de nos racines? Les racines de représentent notre vie intérieure. Et oui, notre vie intérieure, qui est cachée, elle symbolise notre relation avec Dieu. As-tu une relation avec Dieu? Dans quelle saison vivez-vous actuellement? Êtes-vous sur une pluie? Si oui, cette eau bienfaisante pénètre vos racines spirituelles. Notre relation est solide avec le Créateur. Ou passez-vous par un temps de sécheresse? Dans ce cas, il vous faut chercher sous le sol le courant de Dieu. Ou peut-être que tu ne parles jamais au Créateur au passé. As-tu imaginé qu'est-ce que tu vas lui dire à ton départ de la terre? Une conversation possiblement vide, comme un arbre sans racines et séché. Essayez de laisser Dieu œuvrer en soi, jusqu'à pénétrer et nourrir ses racines. Ainsi, dans les temps difficiles, on pourrait persévérer comme le dit si bien Matthieu, chapitre 13, verset 21. Privilégier notre communion avec Dieu est le garant de la solidarité de l'arbre. Cet arbre que nous sommes, et ce n'est que planté près du courant d'eau que nous tiendrons ferme. Voici une belle hymne de sœur Priscille, une moniale cistercienne. Dieu créateur, tu soutiens l'univers, tu revêtes les cieux de splendeur et d'éclat. Tu bénis la nuit en donnant le repos. Tu conduis nos vies vers le jour sans déclin. Le soir éteint la rumeur des cités. La campagne exhale de la paix du couchant. Daigne recueillir, ô Seigneur, nos pensées et nous accorder le bienfait du sommeil. Nous rendons grâce en ce jour qui finit. Quand revient la nuit, nous voulons te prier. Nous te remettons tout labeur, tout choix. Nous te
magnifions pour ton œuvre en chacun. Que la louange de nos cœurs se déploie, que monte vers toi la prière et son chant, en parfum dansant notre amour et nos voix, comme main levée pour l'offrande du soir. Si le silence grandit jusqu'au ciel, si l'obscurité veut enclore le jour, donne à notre foi d'ignorer toute nuit et guide nos nuits aux splendeurs de la foi. Puissant Seigneur, qui nous a libérés, garde-nous encore de l'erreur et du mal. Purifie notre œil, tout alors sera clair. La chair à l'esprit retirera ta beauté. Fort et patient, lumineux, humble et doux, ton amour triomphe des ombres de la nuit. Si tu veilles en nous, le péché dormira, et dans le secret, nous pourrons te rêver. Ô Trinité, souveraine unité, tes enfants te prient, entends-les, Dieu très bon, toi qui les bénis, Père, Fils, Esprit Saint, à jamais lumière, à jamais glorieux. Amen.